Caraj geamikoj, mi ŝatus transdoni al vi ion kio estas malfacile transdoni. Tio estas komprenigi al vi kial Esperanto estis tiel granda plezuro, tiel granda ĝuo en mia tuta vivo. Sed estas tre malfacile tion diri, ĉar mi ĝuis Esperanton en tiom da diversaj manieroj. Che ci alporti salmitiom da plesuro, da gioio, che ne è stas facile ordigi mia impenso. Exemple, en la contacto con homo e el play diversa in culturo e cailando, mi trovis tre grandan felicio. Char en neniu alia internazia medio mi rencontis similan heimetson, mi dirus. Mi neniam sentis min simile heime kiel se la lingvo usata estis Esperanto. Esperanto havigis al mi ankaŭ multe da gioio kaj plezuro kiel verkisto. Ĉar por mi ĝi estis kiel speciale flexibla materialo kiun mi uzis kiel mi imagas ke skulptisto povas uzi iun ajn materialon por krei artajn verkojn kaj mi ĉerpis multege da plezuro el tiu ebleco utiligi tiel creigan kai che mi povus diri materialum qui utia grade adaptigas al la desiro de homo qui volas esprimi sia in sento in sia in zorgo in sia in deo in sia in travivaggio mi speras che se vi havos okazon vojaĝi, ankaŭ vi renkontos la bonajn amikojn, kiujn Esperanto havigis al vi. Ĉar mi povas diri, ke mi havas tiun grandegan ŝancon, bonŝancon, ke kie ajn mi vojaĝas en la mondo, mi estas certa, ke mi povos renkonti homon kaj kun li dialogi. Tute simple, ni sidas en kafejo, en trinkejo, in restauratio, che ni discuta, pri cio, pri amo, politico, lavoro, amuso, libro, ideo, cio ain, che estas quasi ni estus anoi de la sama quartalo, de la sama familio, de la sama villaggio, che tio al mi tre ege placas, cer, di alportis al mi tion da ne forgeseblaj spertoj kiuj vere pliriĉigis min spirite en tre diversaj manieroj, ke vere mi sentas profundan dankon al tiuj kiuj transdonis Esperanton al mi. Kaj ĉar mi mem tiom profitis de tiu lingvo, de la kulturo kiun ĝi portas, kaj ĉefe de la homoj kiuj ĝin uzas, tial pro dankemo mi ŝatus transdoni la samon al vi. Kaj se tiuj liaj kelkaj iom embarasitaj vortoj, ĉar mi tute ne havis la tempon prepari tion, kion mi diras al vi nun, povus helpi vin konvinkiĝi pri la granda psikologia, kultura, intelekta valoro de Esperanto, mi estos vere plej kontenta.